e whatara whatu. Ia maurunga o sio tātou o tunua. Maua mai le nei whasaralaunga. Whatara whatu suafa manu mano. Iesu Keriso lo tātou ali ima le whaola. Para watu ma le ngā whaaloalo sio tātou au ai whatasi. Le nganga o le Tapuaiga. Whawhitaia ma vi ia le suafa o lo tātou tua. Lona finangalo alofa o tātou aulia mai ai. Le nei Taeao fou. O le a tātou tāpua atu I le tua. O autou ino foi sa au auna mai nei lima I me te tau I lo tino. A toa mai sa iata. O au whaari atu iata o tou mea umalava. Ia whapeo na o tou ngā lulue. Ia whiso soani e ua vai vai I te tau ai. Ma ia o tou manatu I lea fionga lea li o Iesu na whetalai mai e ia. E sili le manuia o le nate foa I atu. I lo le nate talia mai. O le tatalo le anganga pa ia. Se I tātou I fo matatalo. Lo mātou o tua tōru tasi pa iai. Le tua le tamā. Le tua le alo. Le tua le anganga sa. E pa ia. E pa ia. E pa ia lava la ufio. E tatau ma ono mea le vi inga. Le whamanu ma le whanetanga I la ufio lo mātou o tua sili esi. A wā o lau pule anofa. Ua whātu mawina ai ni soifua o mea umana e whai. Ai mese le tangata. Ua whāsili I lau lava finangalo pa ia. Na e whaia I lau lava whātusa pa ia. Ina ia ola ma au natu. Ma vivi atu I la ufio. Whāpea le nei Taeao. Mātou warwhai le manuia. Ua mātou sauni ai tāpuai I la ufio. Mātou tatalo ma tau tino lo mātou whātaua. Tālo sia. Le anganga pa ia o la ufio. To ia ai o mātou tangata tāpua. Ina ia o mātou tāpua iatu I la ufio. I le anganga ma le whamaoni lava. Ma ia whasili ina. Le vi inga o la ufio. O mātou tatalo. E lei le suafa o Iesu Keriso. Lo mātou o li ma le whaola. Amen. O le whaita wina o le tusi pa ia. Tusi whiriwhiria o le nei Taeao. Tusai ma le whaasinonga le tusi whaita waso. Maua mai lea I le whiangaing fou. Ngā luenga le au apostolo. I lona mata upo e sfulu matasi. O le whai upo e lua sfulu marfitu. E whapau mai le whai upo e tolu sfulu. O te whaita wina. Whafonga mai. Ia fionga pa ia le tua. Ona po ia na uifo ai perfeta mai Jerusalem mai Antioka. Na tu ilunga fo I le tasio I lātou o a kapo le ingoa. Na whaailoa e ia mai le anganga le onge tele o le atupu le nalolangi uma. Sa tau nuu ai fo I le nofo inga kalautio. O le whiriwhiri lea taito o tasio le au soo. Ia whātatau I mea ua manui ai. E a watu ai se alofa I le au uso o nonofo I utaia. Ua whaia I foia I lātou. Ua momoni e pānapa masaulo I toe ina. Ia whamanuia mai le tua I lo tātou whaitau. Ma whaalongolongo I lo na whetalai mai e ala I le tusipa ia. Ma ia tū mau ia te ia lo na lava vi inga. O le launga I le suafa mamalu o le tua tōnu tasipa ia. Ta maa le alo ma le ngangsa. Ameni. Matua o le lau, ngā luenga I lona mata upu e sfulmatas, a lona whai upu e lua sfulmaliva, whapenei lona whai tawina.
Ona fini lea taito tasi o le au so. Ia whātatau I mea ua manui ai. E a watu ai se alofa I le au so. Ono nofo I utaia. Manatu au tu o le nei aso tu sai ma le taita inga le tusi whaita waso. Se ngaluenga le nei I aso uma. Se ngaluenga le nei I aso uma. A good deed every day. O le tusi o ngaluenga, o le vaenga lona lua leo tusinga le tustala o le evangalia luka. Mai manino le lei le whiau o lo momoli mai ai, pe a whaita wina whatasi. Whamama whal tustala o luka e pei o na tusia I le evangalia. E au ina ti ngā o le kirisu. Ma toe tu mai na ie uoti. I le aso tolu. Ina ia tala ina le salamo. Ma le whamangalo ina o ang sala I no uma. Whetalai ngā Yesu o lo whai wai le evangalia luka. Whauta foi. O te au ina mai a te o tau le na fola ina lo tama. A ia o tau no nofo I le ai. Se ia wha ofu ina o tau I le mana mai nunga. Wha manatu mo I tātou. Whetalenga ma o onga no tātou wali. Tau te le mawhaia se mea. Pea o ne iai. Au le amatanga leo le tusi a ngā ruenga. Tana o le pene te koso. Le awhio ifo le anganga pa ia o le atua. E whamana ina le urua I e kalesia. A o le ngā ruenga tala ia le au apostol. Na finifinia e le whaola. Tau unga o le walo anga le perfeta o Ioelu. E u ina o rilingi ifo lo uanganga I lunga o tangata o malawa. O na perfeta I leo o tau atali ma o tau a fini. E whaimiti o tau toe ina e I loa whalinga e o tau tau ni lea. O te rilingi ifo foi lo uanganga I au auna ma au auna whawhini. Manatu o lea se wha manatu e tusai ma le lui wa au mai e le au tuo le ne yaso. Se ngā luenga le lei o aso uma. E mawhai e tangata uma. E o lava I au auna. Ma whanau o na whātino ngā luenga le lei. Whapea foi le valo anga le profeta o Jeremia. Whamawina I ni mata upu e tolu sifunu maritasi. O te tuuina lau tu la fono. O te tusi ai o la tau loto. E le toa ia o atu foi le tangata I lona uso. Po lona tua oi ia o tau loa le tua. A wai loa au e I la tau uma. Petai, e manatu e whalangolango I no tātou ta mau ainga whalenganga. E le o le fitafita, e le o le malos, ao lo uanganga ua whetalai mai ai le li. E whamoe moe I le tu mumusu, ma le whama ite mai o le anganga pa ia o le tua. O le mana lea mai lunga, na moli mawai le au apostolo ma tau tino no lātou whātua tuanga I a Yesu Keriso. Whātino wāwenga ma whāilonga. Tāla ini salamo ma le whāmangalo ina o angsala. Liliu ina loto ma baptiso ina tangata o nuesi. Whātu ina e kalesia. Whāsoa ma tu whātua lātou oloa. Mole manuia. Ma le whaasana lau ina o le tana le nei I a Yesu Keriso. O le foi le tala o tātou maua mai le tusi a ngā luenga sa whaitau ina. Whaalinga o le ngā luenga le nganga pa ia. Ie o tania le tala le nei a Yesu Keriso.
o le waloanga a akapu. E whapea o ia o se perofeta. O le vaitau lea whaamatalaina e sa whapea o na tupu tele le kalesia Yerusalem. Ma fini ai tangata ua whapaia ina ma avea o perofeta la tau te fola le tala le lei a meise le atina e o le kalesia. O se tasi o le au malanga mai Yerusalema, na ia valo ia ina le ongi tele, o le atupu ia ai o loo pūlea e le malo Roma, ai meise o Palestina. O le ala leo le whaapoto o Kerisiano i Antioka, e soala upule se mea alofa e momoli Yerusalema, le ai o loo o ngā tutonu i ai le pūlenga, ma le taita inga o le ulua i e kalesi. A le fianga lea ma se mitanga o le apostolo Paulo. A wasa i ai finaunga. A meise le mata upu o le peritome, ma le peritome ina o nues. A wa o le mau o le apostolo Paulo. Tau lava o le whātua i a Iesu Keriso. E whaola inai. Peitai o lea ua fua mai ne la ngā luenga ma pānapa i Antioka. Foi upu wa avea ma matua o na filifili lea taito atasi o le au so. Ua whātatau i mea ua manui ai. E a watu ai se alofa i le au so o no nofo i utai. Hatangia le noto ngatasi ma le ngā lulu e whātasi. O lo lātou alofa, wātangi ai lo lātou talia. O le taita inga toi ina ma le kalesia Yerusalem. Manatu o lea se whiau o le tana le lei, au tātou iai teimi o le whamai. O mala wha le natura, ai mese le pule sawa le ti apolo. O le mau popo, ma le ngā lulu e whātasi. Fua wa ia, o le taita inga le nganga pa ia o le tua. A o le whaalinga o lo tātou talia inga. O le wha o le tanga le tua. Puapua ngā ma le maliuti ngā o lo tātou wali inunga o le sātauro. Lona toto na wha malingi ina ma lona toi tū manu malo. Whai mai le tala. Ua whātatau i mea ua lātou manui ai, e a matu ai le alofa i le auso. O le ala o le vala awina mai le atua, a whai o le puli, o se taitai, o se au auna po o le tautua, o le a fōi se whātinonga, o ni oloa, o ni taumafa, po o le malosi e ofoina, ia avatu ai le alofa, i le o moomia. Ia mana tua le whetalai ngā le ali. O loo whamauina ele, evangalia mareko o lona mata upu iwa. Foi upu e whāsifun matasi. O se na te amatua fo i se ipuvai, ia te o tau i lo neingoa, o te whai atu ia te o tau. E le mau ia te ia lona tau. Whamalo le whai tauranga Samoa. Whamalo tau tua i le tua malona whinangana. Ai meisi foi no tātou malo. Le pule mamanu ali ma whai pule. O whai ngā nuu umaainga. Tusi ngā luka pe o na whaitauina mai li tusi a ngā luenga. E whātilo i le mau o le apostolo Paulo. O lo tusia i le korinito e lua a o lona mata upu iwa. O le foai ma le matamau.
O le ua i titi ana saito e lulu, e i titi fo i ana e selseli. Au le ua tele ana e lulu, e tele fo i ana e selseli. Au le whaia ma le tingā, au ma le whaatau ana wina. Au e lofa le atua i le ua foai, ma le loto mali. E moni lava le upu, whaamalosi ane apostolo inu esi. To ina manai tangata to i titi o le kalesia i Efeso. Ina ia ngā lue Efeso swani i e ua vai vai. Ma ia manatu ina feta lainga no tātou wali. Sili le manuia o le foa i lo le na titali. Lu i o le nei aso se ngā luenga le lei i aso. Peita e au foe na tātou manatua le apuapuai le apostolo Paulo e kalesia inu esi o lo whamauina i le tusi a Efeso o tau sāno nofo i le Pauliuri aua au meia i le malamalama sa unoa ma le mea na folafolaina aua avea manu pa ia o le tua sa lea lofaina aua lofaina i le tua aua le lofa tu noa o whaolaina ai o tau e le mai ate o tau foinea au le mea fua i fuaina mai e le tua e le o ngā luenga ina nei mita se tasi. A wā o lana lava ngā luenga i tātou. Na whaia i tātou ia ke riso Yesu ina ia whaia ngā luenga le lei. Na saunia na mua e le tua. Tātou te sāva wali ai. Ia manuia o na o Yesu. Amen. O le pese lua se lau li masfu ma le lua tātou te pepese ai. Peni au na awenga ua tālini tele mai. O nuu ese ua alanga au e lawe ai mai. Ia vi ia ai lau suafa ine lano langi nei. E tangata umalava e sa anga masei.
Tātou whasangatu I le tua I a tātou tārsanga. Te tālo o le whawhitai o le whātou senga. Tuina atu o tātou mana o I le tua. Tātou ifo ma te tālo I le tua. Lo mātou o tua sinisini ese. O le tupu lava la o fio I le langi ma le lalolangi uma. O wa o la o fio na e whaia mea umalafa. I lo mata I sau ma le sinisini ese o la o fio I mea uma. E le mawhai e le ata mai o le tangata o na suasuei. O mātou iai le nei Taeao fōu. Mawhitanga e ala I le Tapuaiga. Mātou whasangatu I lau fio. E ala I a mātou tārsanga. O mātou whawhitai. O suluia I mātou I le malama o le aso fōu. E whaopopo I aso lo mātou ola. Sa mātou tā oto ifo. I moenga ma tō whanga. Ua ala whai mai I whanunga le nei. Ma le manuia o lau fio. Sa mātou le mai noa. Mala e tutupu. Ua mātou whawhitai ma tantonu. Lau sili ese ma lau au malos. Ua lawe I nai le soifua ma le ola o le nei atunu. Mai wha lawe ma mala wha le natu. Ai mai sele. Pule sa wā le li o le lalolang. Mātou whawhitai I ia lau fio. Mo le tusi pa ia. Ma le upu ua saunia. Mo lau e kāle sia. Ai mese o le nei atunu. Mātou whawhitai mo au. O ena saunia. Le tusi whaita waso I lea tausanga ma lea tausanga. Whapea fō I le amatanga o le nei tausanga fōu. Mātou langona lava ma le noto whawhitai. E tā ua o le tusi pa ia I lo mātou olo. Tau lava ina ia mātou langona. Matalia ma avea o se whatu. Ma ui le ele le nei. Fua mai fua le nei. I lo mātou olo. Ma ia o mātou langona aina salamo ome. Furi tua I le angsala. Mātou whawhitai I lo lātou. Fili ngā. Lo lātou whātua. O mātou langona lava. Tā ua ma le au ngā. Whesotai ma me tutupu. I le amatanga o le nei foi tausanga. Mātou whawhitai lo mātou tuai. Lau fōa I pa ia ma lau whamanuia. Si o mātou o tunu unei o Samoa. O na lau ele. O na vai tafe ma le sua vai au ngā. O le ngātai whale ma le tamao ainga o tua iai le atunu. Ai meise le vāni monimu. Ma le ea mamao lo mātou mana vaina I le aso ma le aso. Mātou whawhitai lo mātou tuai. Le anganga pa ia o lau fio. Lo mātou fisosoani. Tau tōlua I lo mātou vai. Mātou whawhitai. Mo mātou taitai filifilia. I le malo. I le kālesia. O nuu foi ma fioanga. No lātou soifua o foi. Taita inga o le nei atunu o I mea O whapea lava o na mātou manuia ma saunga le muai. Mātou whawhitai e ui.
I ese inga ma finaunga winga ia o le soifua aua mapulava i le file mu ma le saunga le mu mai lau fio o a whaalinga leo mananga lue o lau fio i le nei atunu whaafitai foi i le soifua tautua ma le soifua au auna ma le soifua o foina o tangata o le whaalinga leo o lau tana le nei o lau o fola folei mātou whaafitai mo au auna o foina le soifua a wāse la vea o le nei o tunu o mai le whaama o mātou tatalo whaafitaia no nātou mānos ma no nātou alofa ina ia la vea ina Samoa a whainga lava o le mana o lau fio o no o tapena ina ma ngalua ina i nātou mātou mi ia ma whaafitai lau fio e sili mea umalava lau whaao la tanga pa ia ma le tana le nei ia Iesu Keriso o tangata anga sala i mātou tangata o le pōli uli e to ilano ma whaia ina i aso uma o le nei ola whaafitai lo o lofa tūlo saunia le ala mātou te mawai le ola ma le manuia ina ua mātou te tonu ma whātua tua i lona maniuti ngai ni sātauro ma lona toto na whaamalingi ina mo le whaamangalo ina o angsala ai maise o lona toi tū manu malo mātou talo lo mātou tuai mātou tautino lo mātou māsiasi numa o lausi la whanga pa ia tele lo wanofa ma lo wanga le nei e le niu o ana nafi ma le so e o lava i le whamawau ua le ato atoa o na mātou tali atu ua e tofia ma wala awina i mātou i tofi ma wala awina ese ua mātou le whamau o manatu whamau alunga i o mātou loto o lo mātou le alolofa i o mātou uso a tangata lo mātou whātumutumu lina o na whātino lo mātou wala awina le ali ie lo mātou tua e ano ai o mātou se ma ngasala mai se leo la tu ina nau i le nei o langa ma o na fia mātou tatalo ma whātonga atu mātou ai oi ma whāsifo i le nei Taeao alofa matalia la mātou i fonga alofa ma whamangalo no watunu o Samoa a fua mai o mātou taitai e o lava i a mātou whanau a lea me tupu o leo langa mātou te mana tuna tuai ma i a tupu ai le Samoa i o mātou noto ma le furitua i le angsara whaia se noto fau se noto e mama ia i mātou no le toto pa ia o Iesu Keriso no whamalingi no mātou tua whaafafonga te tāloe o lau fio lava e mani ai o mātou mana o i mea le nei umalafa le ala whai mai o lo o tunu ta pena masauni whiau matute matofi o le nei foi aso mātou tālusia e lo nofa ia i lau whaamanuia i o mātou taitai finifinia i le malo i le kale si Tapuaiga lau au whai ngā luenga ngā lulue i so o se nuu ma se whioanga whaamana i na pēa na lātou tatalo soifua ngalue le soifua tautua i so o se ala o le vala awi mātou tatalo
Iai lau whamanuia lo mātou o tuai. Mātou tārusia o mātou tūpulanga talavou. E meise o nai a mātou whanau. O mātou tatalo. Nei vai tau o le whamau. Ma li tau fia o polkalame whanea o. E suluia i lātou. I le malamalama o lau fia o whama i te lowanga. Whatupu le loto fili ngā. Whama pongi sa ina no lātou wa ai. I tuina nau ma whao so songa o leo langa. Ia whapula ina o lātou mata whaalea ngā. O lātou lotu. O i lātou lava o le tofi ma le manuia o Samoa i le numana. Ia iai lau whamanuia. Leo ina lo lātou soifua ma leo. Pule sawa ale ni o le lanola. Mātou tārosia au na ngā lulue o foina le soifua ma leola. Au wā se puinga ma se lavea ina o le nei e tunu. Tau tō lua le nganga o lau fio ia ilo mana lavea. Lei lava se malosi se atamai o se poto o le tangata. Ua mātou te talo ma whaatua i lau fio e au le mana ma le pule au malawa. Tafi e sea le nei whaamai le nei e tunu ai meise le nei lanolangi. Ina ua mātou i loa o na whaalongo mau sitai e whaia lau whina ngalo pa ia. Whamanuia le Tapuaiga i tamā ma tina mātutua o le nei atunu. O e o mauai pua ngā ma whaamai SS. Whaata o tolia i a inga e meisi foi ma ota ngasi. Ia pa i atu le mana whaamalo no lau fio. Le tusi pa ia ua mātou whaitau ma wholafolai. Mātou tatalo le ali a vea o se fatu e pa ui le ele le lei ia tupu maola ma fua mai i ngā luenga le lei pe ona nui tau ina ai mātou i le nei Taeao ma ia whapea ona manu ia insi o mātou o tunu ma ia maua lunga ai le vi inga o lau fio o ia mātou tano talo whatasiai ma tano nino ni loto le tangata lava ia. Ua mātou wofo i nātu ma te talo. E ana i ne suafo i Jesu Keriso. Lo mātou wali i ma le whao. Au le manuia ma le file mua la un fio lo mātou utua. Le anofa siliesi. O Jesu Keriso lo mātou wali i ma le whao. Mafutanga mafanafana ma lo wanganga pa ia le fisoaswani. Tu maunea mo Samoa. O lau whanau kevisiano ma o tangata whātua i le lalolagi uma. I nei lava Taeao māsa uma. E o i le whāwawau. E whāwawau lava. Amen.